Ghana dukɔ ke me mi le. Region ka ana wɔ the best of countryside experience ne me Volta Region o? Ah, Volta Region yɛ ɖe. Ele nya ɖe gblɔ. Oh, ẹ va do ɖe xo. Ya ekɔe to ta etoɔ dzi kleƒe toɔ. Elia kleƒe toɔ. Enya kleƒe ɖe. Ne wò kleƒe ame nye nyuie ɖe. Elia toɔ. Toɔ tso megbe to taviwo ƒe lɔe ɖe me yie ɖe eʋa ne amedzɔƒe area. Mi tsɔe be ɖo ʋa ne ko ega bia lia bia kpa ge ɖe fu me yi xɔxɔe me lɔƒo ɖe. Ah, dzɔdzɔme nu ke woakpɔ le mɔ dzi ɖe. Nyateƒe. Ah, tɔ ne ɖo area ke mi wɔe kura wo ŋutɔ anya be yes, ye le countryside nyateƒe. Nyateƒe, nyateƒe, Ah. nyateƒe. Gake edu ɖeka ɖe le Volta me. E dzɔdzɔme nunyakpɔwo li. Edu ke mía nye Ʋli. Oh, Ʋli waterfalls. Yeah, Ʋli waterfalls. Ʋli ya waterfalls ya eya the main attraction hele fi mi. Gake enye mekpɔ be la dzɔdzɔmenu nyakpɔnyakpɔ bubuwo li. Kɔ kpe ɖe waterfalls ŋu. Matsi na alo ne egbɔ Ʋli alo ne eyi Ʋli, nu gbãtɔ he alé ŋku na wòe ne eyi Ʋli la, eya nye mɔ. Oh, okay. Ah! Emɔa, emɔ nyo ale gbegbe. Wodze agba ne dua me tɔ. Ah, tsale emɔ vivi. Ne ge ɖe dua me la, nu gbãtɔ hã lé ŋku ɖe, hã lé ŋku na wɔe paa nye edua ƒe kɔkɔme. Oh, edua me nya kpɔ. Ah, edua me nya kɔ, ʋli kɔ. Oh, ʋlitɔ wokɔ edua me kɔ clean. Nu ɖe sia ɖe le eteƒe pɛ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 . Ta ne wò ŋutɔ ège ɖe eme petee, ne ège ɖe dua me ya èfɔ ta yi dzi, nu ke àkpɔ ɖi hẽ, aa, alé ŋku na wò, mable o. Nyateƒe. Ne èkpɔ toɔ, etoɔ ƒo xlã duɔ, èkpɔ ɖe xe maybe age ɖe aƒe me ya wotu egli ɖe aƒea ŋu. Oh, ok. Si gbe duɔ me le. Duɔ me le abe etoɔ ya nye gliɛ. Ya etoɔ me le abe afiɛ. Ta etoɔ ƒo xlã duɔ petee. Oh, ok. Ta ne le toɔ dzi kpɔ petee la, akpɔ gbewɔe, akpɔ be wota sɔ, asu be ɖe moa. Zɔ gbeawɔe dzi. Asu be moa, ya kɔ lia toɔ ɖe, ya kɔ va zɔ gbeawo petee dzi. Menya vi o lo. Gli nya kpɔ ale gbegbe. Ah! Ta ne ne le toɔ ŋu kpɔ kaka la, wobe ŋku ava dze waterfall le dzi. Waterfall le ma toɔ me. Abe ɖe ekpɔ le wo ma kple me fu ɖe dzi ɖe dzia. Sigbe waterfall le ɖe eva ma toɔ me. Ta ne le kpɔ ɖe ah anye nukpɔkpɔ. Ta ne mi va ʋli ɖe, mi meganɔ tsɔtsɔtsɔ di o. Be o míaƒu du yi tsia gbɔ o, alo míaƒu du yi tsia to waterfall ava kpɔ waterfall ko adzo ao. Mígbɔ dzi ɖe anyi. Edua me tɔ tsɛ wowɔa ame, wokpɔa ame gbɔ fine. Ta ne eva ʋli ɖe, mègatsi dzi vɛ o, alo mègatsi dzi nàva yi tsia gbɔ ɖe, agbɔ ko agatrɔ dzo o. Ao, ne eva, migbɔ dzi ɖe anyi, atsa gbɔ me, nu kewo pɛtɛ mefia wòe. Wò tsɛ nàkpɔe ɖa. Míaƒe nukpɔlawo me kɔ wɔna ke ƒe akpa gbãtɔ kɔ se ɖe fi. Ne mígado go la, mafia mi leke míkɔ yi etsia ŋutɔ gbɔ, wɔtafɔle gbɔ, enu kewo petee mísrɔ̃ le mɔ dzi kaka kɔ ɖo wɔtafɔle vɔ míakɔ vɛ na mi. Kple míafia mi leke míkɔ yi etoɔ tsɛ gbɔ, afadzato, míafia mi leke míde fimi tsɛ, nu kewo petee mísrɔ̃ le fimi tsɛ. Ta mianɔ mɔ kpɔ. Ne me subscribe o alo ne mele mía yome dze le social media la, Meɖe ku dze agba nadze mía yome Facebook Number Nine TV, Instagram Number Nine TV, YouTube Number Nine TV, TikTok tsɛ Number Nine TV. Ta míagado go. Akpe na mi.